Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам эркек гишилеге багъып насигьат этген: «Къатын алагъан заманда сиз ворегиз байлыгъына къарамагъыз, сиз ворегиз аривлюгюне къарамагъыз, сиз ворегиз адамны наслусуна, родословнаясына къарамагъыз, сиз къарагъыз динине», – дей. Сен динине къарап алсанг, сен утажакъсан, дей. Амма тек динине къарамайлы алсанг, сен утдуражакъсан, дей. Утдуражакъсан, дей. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта. Китапларда алимлер баянлыкъ эте: къыз яш эрге чыгъагъан заманда, бизин заманда айрокъ дебек, къарама тарыкъ кимге чыгъагъанына. Бизин заманда кёп адам сакъал къойгъан, бизин заманда кёп адам намаз къыла, бизин заманда кёп адам жумагъа юрюй, башгъа тюрлю затлар бола. О затлар тюгюл динни показательлери. Адамны танымакъ учун Умар асгьаба радияллагьу ангьу биревге сорагъан болгъан: «Пеленче адамны гьакъында не айтарсан?» – деп. Бир адамгъа сорагъан заман о айтгъан: «Нече де яхшы адам», – деп. Умар асгьаба сорагъан: «Сен ону яхшылыгъын не билесен? Сен ону межитде гёрюп айтасандыр олай», – деген. О адам айтгъан: «Айтаман, намазларда гёрюп айтаман», – деген. Умар асгьаба сорагъан огъар: «Сен онуман сапаргъа чыкъгъанмысан?» – деген. «Сен онуман бир савдюгер иш юрютгенмисен, башгъа бир иш юрютгенмисен?» «Юрютмегенмен». «Сен ону танымайсан ону», – деген. Адамны дини, адамны дини межитге гелмек де тюгюл, башгъа да тюгюл. Адамны дини – адамны къылыгъы. Адамны къылыгъы. О саялы биз адамны яхшылыгъына, къылыгъына къарамагъа тарыкъбыз. Адамны Аллагьдан къоркъагъанлыгъына къарамагъа тарыкъбыз. Эгер адам динни англавлу тюгюл адамгъа, яда къыз яш эрге чыкъса, улан яш алса, яда оьзю шону динни англавлу этмеге тарыкъ, яда яшаву бар чагъы чыдап турмагъа тарыкъ. Чыдап турмагъа тарыкъ. Олай болмасын учун биз динли болмагъа тарыкъбыз ва динлени алмагъа тарыкъбыз. Айрокъ дебек, къыз яшлагъа бек уллу насигьат. Алданмагъыз, етишдирерсиз къызлагъа. Алданмагъа ярамай къыз яшлагъа. Къыз яшлагъа алданмагъа ярамай. Бизин заманда нече тюрлю адам бар. Не наркотик къоллаймы, не ичеми, не тартамы, нече зат тюрлю юрюте. Къыз яш динни юрютемен деп къарай, гьижап байлагъан, бу улан буса алдатып ону ала. Шолай затлардан сакъ болмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала кёмек этсин, тавфикъ берсин барибизге де. Аллагьу Таала барибизни де къатынланы яхшы къатынлардан этсин, бизин сююндюреген кюйде.